Singx Nzung 844 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv. Singx Nzung 78 zaang. Tin-Hungh dorh ninh nyei baeqc fingx, maiv gunv ninh mbuo maiv ziepc zuoqv. Nzaangc-faix Aa^sapv zoqc nyei Maa^kin Nzung. Da'yietv yiemc. O yie nyei baeqc fingx aac, meih mbuo oix zuqc muangx yie njaaux nyei jauv. Oix zuqc baeng m'normh muangx yie nyei nzuih gorngv nyei waac. Yie oix gorngv waac beiv, yaac oix gorngv cuotv hoz doic, oc loz-hnoi gem jienv nyei sic. Da'faam yiemc. Se yie mbuo duqv haiz duqv hiuv nyei jauv, dongh yie mbuo nyei ong-taaix gorngv mbuox yie mbuo nyei sic. Da'feix yiemc. Yie mbuo maiv zorqv naaiv deix sic bingx yie mbuo nyei dorn-jueiv, zungv oix mbuox jiex mingh wuov doic. Oix gorngv Ziouv zoux puix duqv ceng nyei sic, yaac gorngv taux ninh nyei qaqv caux ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh yiem Yaakopv nyei zeiv-fun mbu'ndongx liepc leiz-nyeic, yiem I^saa^laa^en njiec lingc, dongh ninh hatc yie mbuo nyei ong-taaix oix zuqc njaaux ninh mbuo nyei fun-faqv. Weic bun nqa'haav wuov doic zeiv-fun dongh maiv gaengh cuotv seix wuov deix hiuv duqv, ziouc nzipc jienv gorngv mbuox ninh mbuo ganh nyei dorn-jueiv fun-faqv, zeiv-fun. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc kaux Tin-Hungh maaih lamh hnamv dorngx. Zaang naaiv ndaauv nyei maaih taux 70 lengh oc. Yaac maiv la'kuqv Tin-Hungh zoux nyei sic, mv baac ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. Ninh mbuo ziouc maiv hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix nor, dongh hnyouv ngaengc faanv lunc wuov doic mienh. Wuov doic mienh maiv kaux wuonv Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hnyouv yaac maiv ziepc zuoqv gan Tin-Hungh. E^faa^im Mienh nanv jienv juang-zinx forng-cang, mv baac taux mborqv jaax nyei hnoi-nyieqc tuix nqaang nzuonx. Ninh mbuo maiv ei Tin-Hungh liepc nyei ngaengc waac, yaac maiv kangv gan ninh nyei leiz-latc. Ninh mbuo la'kuqv ninh zoux jiex nyei sic caux ninh bun ninh mbuo buatc jiex wuov deix mbuoqc horngh nyei sic. Yiem I^yipv Deic-Bung, So^an nyei ndau-baengh, Tin-Hungh dorng jienv ninh mbuo nyei ong-taaix zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh zorqv koiv bun nqoi, bun ninh mbuo jiex mingh, aengx bun wuom ndui jienv hnangv zingh laatc nor. Lungh hnoi zanc ninh longc mbuonx ziangh muonz tengx douz nyei, longc douz nyei njang dorh ninh mbuo. Ninh yiem deic-bung-huaang mborqv mbaaix la'bieiv, bun wuom camv-camv nyei ninh mbuo hopv, hnangv yiem ndo haic nyei dorngx cuotv. Ninh bun wuom yiem la'bieiv mbeux cuotv benx ndoqv, bun wuom liouc njiec hnangv ndaaih nor. Mv baac ninh mbuo corc baamz zuiz dorngc Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem deic-bung-huaang ngaengc jienv yiem hlang jiex wuov dauh. Ninh mbuo yiem hnyouv duqv eix seix Tin-Hungh, ngaengc jienv ceux ninh mbuo ngorc cei, ninh mbuo ngorc oix nyanc nyei ga'naaiv. Ninh mbuo gorngv doqc Tin-Hungh ziouc gorngv, Yiem naaiv deic-bung-huaang Tin-Hungh haiz bun nyanc hopv fai? Ninh mborqv la'bieiv zorng bun wuom baeqv cuotv. Wuom liouc mingh benx ndoqv, buangv mienz nzengc. Ninh aengx haih ceix laangh ziqc fai lorz orv juang ninh nyei baeqc fingx fai? Ziouv muangx haiz ninh mbuo nyei waac ziouc qiex jiez haic. Ninh longc douz buov Yaakopv nyei zeiv-fun. Ninh yietc zei gauh fatv qiex jiez I^saa^laa^en Mienh. Weic zuqc ninh mbuo maiv sienx Tin-Hungh yaac maiv kaux ninh nyei njoux en. Mv baac ninh hatc lungh yaac koi nqoi lungh gaengh. Ninh bun maa^naa duih njiec bun ninh nyei baeqc fingx nyanc, yaac bun lungh nyei laangh ziqc ninh mbuo. Baamh mienh duqv nyanc fin-mienh nyei laangh ziqc. Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv nyanc hopv buangv bungx zuoqc. Tin-Hungh bun dong bung nyei nziaaux yiem wuov lungh buonc daaih, aengx longc ninh nyei qaqv dorh naamh bung nyei nziaaux cuotv daaih. Ninh bun orv njiec ndongc nie-mbung camv, se bun norqc ndaix daaih dongh ndongc sai-ziou camv. Ninh bun norqc ndortv daaih, ninh ndortv njiec ninh mbuo nyei ciangv mbu'ndongx. Huing gormx ninh mbuo nyei ndopv-liuh. Ninh mbuo ziouc nyanc yaac nyanc duqv beuv. Tin-Hungh ziux ninh mbuo ngorc nyanc nyei ceix bun ninh mbuo. 30. Mv baac ninh mbuo nyanc ngorc nyei ga'naaiv maiv gaengh gaux, corc yiem jienv ninh mbuo nyei nzuih nyei ziangh hoc. 31. Tin-Hungh qiex jiez haic ninh mbuo. Ninh yiem ninh mbuo mbu'ndongx daix ninh mbuo gauh henv jiex nyei mienh, mborqv baaix I^saa^laa^en nyei mienh lunx mienh. 32. Maiv gunv maaih naaiv deix sic, ninh mbuo corc baamz zuiz. Maiv gunv ninh zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo maiv sienx kaux ninh. 33. Ninh ziouc zoux bun ninh mbuo setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maiv lamh longc, bun ninh mbuo setv mueiz nyei hnyangx-daauh zuqc domh heiv sic. 34. Tin-Hungh daix ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc lorz ninh aqv. Ninh mbuo goiv hnyouv qaqv lorz Tin-Hungh. 35. Ninh mbuo jangx zuqc Tin-Hungh se ninh mbuo nyei la'bieiv, yiem hlang jiex nyei Tin-Hungh, dongh zuoqc ninh mbuo wuov dauh. 36. Ninh mbuo longc nzuih gorngv waac gaam ceng ninh, yaac longc mbietc gorngv baeqc nduov ninh hnangv. 37. Ninh mbuo maiv liepc dingc hnyouv kaux ninh, yaac maiv ziepc zuoqv nyei ei jienv ninh laengz nyei waac, laengz nyei ngaengc waac. 38. Mv baac ninh corc korv-lienh ninh mbuo. Guangc ninh mbuo nyei zuiz yaac maiv mietc ninh mbuo. Ninh qiex jiez mv baac ninh nyienz jienv ziex nzunc. Ninh zatv jienv ga'qiex maiv nouz taux daauh. 39. Ninh jangx ninh mbuo kungx benx haih daic nyei baamh mienh, yaac hnangv gorng njaaux nor, buonc mingh maiv nzuonx. 40. Yiem deic-bung-huaang ninh mbuo ngaengc ninh ndongc wuov camv. Yiem ndau-huaang ninh mbuo bun ninh hnyouv mun. 41. Ninh mbuo seix ninh yietc nzunc jiex yietc nzunc. Ninh mbuo cuoqv I^saa^laa^en Cing-Nzengc Tin-Hungh. 42. Ninh mbuo maiv jangx ninh nyei domh qaqv fai zuoqc ninh mbuo leih ndutv win-wangv nyei hnoi. 43. Dongh yiem I^yipv ninh zoux mbuoqc horngh nyei ziangh hoc, se yiem So^an Ndau-Baengh zoux nyei sic. 44. Ninh zorqv ninh mbuo nyei daauh ndaaih goiv benx nziaamv. Ninh mbuo nyei ndoqv zungv maiv haih hopv. 45. Ninh bun mungz faanv daaih hoic, aengx bun gaeng hoic ninh mbuo kouv. 46. Ninh zorqv ninh mbuo nyei gaeng-zuangx bun jopv-nyeic lunx, yaac zorqv ninh mbuo ndortv qaqv duqv daaih nyei buonc bun domh jopv-nyeic hoic. 47. Ninh bun mborqv, borqc mborqv waaic ninh mbuo nyei a'ngunc hmei, yaac longc sorng hoic waaic ninh mbuo nyei ngongh nyorx ndiangx. 48. Ninh zorqv ninh mbuo nyei ngongh bun borqc mborqv. Aengx bun ninh mbuo nyei ba'gi yungh guanh zuqc mba'ong piqv. 49. Ninh nyei ga'qiex biuih cuotv ninh qiex jiez haic, nouz haic, bun ninh mbuo zuqc ciouv nyei sic, bun ninh mbuo zuqc guangc zoux mietc nyei fin-mienh. 50. Ninh liuc leiz ziangx bun qiex jiez nyei jauv cuotv. Ninh maiv liouh ninh mbuo nyei maengc, zungv jiu bun ninh mbuo butv domh wuon-baengc. 51. Yiem I^yipv ninh daix mouz dauh dorn-la'gauv, se Ham nyei dauh dauh zeiv-fun nyei dauh toi dorn. 52. Nqa'haav ninh dorh ninh nyei baeng, baeqc fingx cuotv daaih hnangv ba'gi yungh. Ninh dorh ninh mbuo jiex deic-bung-huaang hnangv yangh, hnangv yungh guanh nor. 53. Ninh dorh longc ninh mbuo, ninh mbuo ziouc maiv gamh nziex. Mv baac koiv nyei wuom yiemx daic ninh mbuo nyei win-wangv. 54. Ninh dorh ninh mbuo mingh taux ninh cing-nzengc deic-bung nyei gapv-jaaix dorngx, dorh ninh nyei mbiaauc jieqv buoz duqv daaih nyei mbong. 55. Ninh zunc baeqc fingx mienh yiem ninh nyei wuov ndaangc maengx cuotv mingh. Ninh mborqv ndau bun nqoi weic benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, yaac bun fingx-fingx I^saa^laa^en Mienh yiem jienv ninh mbuo nyei ndopv-liuh. 56. Mv baac ninh mbuo corc seix yaac ngaengc jienv yiem hlang jiex. Nyei Tin-Hungh maiv ei jienv ninh nyei leiz-latc zoux. 57. Daaux nzuonx ninh mbuo ngaengc hnangv ninh mbuo nyei ong-taaix maiv ziepc zuoqv nyei zoux. Ninh mbuo goiv yienc hnangv juang-zinx nor ngau. 58. Ninh mbuo ceix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx cuoqv ninh qiex jiez haic, laaix ninh mbuo zoux miuc-fangx cuoqv ninh hanc haic ninh mbuo. 59. Tin-Hungh muangx haiz ziouc qiex jiez haic guangc nzengc I^saa^laa^en Mienh aqv. 60. Yiem Si^lox Tin-Hungh guangc ninh nyei ndopv-liuh yiem nyei dorngx. Ninh se yiem baamh mienh mbu'ndongx corng nyei ndopv-liuh. Ninh zorqv ninh nyei laengz ngaengc waac faang jiu bun mienh caangv mingh, bun ninh nyei njang-laangc yiem win-wangv nyei buoz-ndiev. Ninh qiex jiez haic ninh nzipc nyei baeqc fingx, ziouc jiu bun ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv daix. Douz mietc nzengc ninh mbuo nyei houh saeng. Ninh mbuo nyei sieqv lorz maiv duqv dorng jaa. Ninh mbuo nyei sai mienh zuqc nzuqc ndaauv daix. Ninh mbuo nyei auv-guaav maiv haih nzauh nyiemv. Wuov zanc Ziouv nyei hnangv mienh, Ziouv nyei, wuov zanc Ziouv nyiex hnangv mienh m'nqorngv m'njormh mingh nyie daaih nor. Ninh heuc mbui hnangv mienh henv mienh hopv diuv heuc nor. Ninh mborqv ninh nyei win-wangv tiux nzuonx, bun ninh mbuo yietc zungv, yietc liuz zuqc nyaiv. Ninh nqemh Yosepv nyei zeiv-fun, ninh yaac maiv ginv E^faa^im Fingx. Mv baac ninh ginv Yu^ndaa Fingx. Ninh hnamv nyei se Si^on Mbong. Ninh ceix ninh nyei singx dinc hnangv hlang haic nyei lungh, yaac hnangv ninh liepc yietc liuz yiem nyei ndau-beih. Ninh ginv ninh nyei bou, Ndaawitv, yiem ba'gi yungh ciangv dorh ninh cuotv daaih. Ndaawitv goux dorh jienv dorn nyei ba'gi yungh nyeiz wuov zanc, Tin-Hungh heuc ninh daaih goux ninh nyei baeqc fingx, Yaakopv nyei zeiv-fun, se Tin-Hungh nzipc nyei buonc, I^saa^laa^en Mienh, hnangv goux ba'gi yungh nor. Ndaawitv longc hnyouv zingx nyei goux ninh mbuo, yaac longc cong-mengh dorh ninh mbuo. O ndaauv nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ fai laanh mbuox jiex laanh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo tengx yie mbuox nyei mienh, bun mbuo maaih cong-mengh zoux Ziouv nyei gong, doqc sou yaac maaih cong-mengh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv.